Zapon 35 zaphela abantu moya maphele khona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngaba sifumene sonke. Hallelujah. Ethi inhloko ndaba. Hallelujah. Ongekayifumani nje makaphakamise isandla. Hallelujah. Cela futhi usondele emntwini onayo. Hallelujah. Kona eBhayibheli. Ithi apha kum uYesu uzolisa oqhithelo. Verse 35 athi kubo kwangaloo mini kwangokuhlwa masiwele siye ngaphesheya besindulule isihlwele bamthabatha esemkhombeni njalo kwaye ke kukho eminye imikhonjana inaye. Verse 37 uthi kwabakho uqhithelo olukhulu lomoya aye ke amaza ephoseka emkhombeni abetha wafuna ukuzala kwangoko. Ithi waye yena esesinqeni somkhombe elele ubuthongo phezu komqamelo bamvusa bathi kuye, Mfundisi, akukhathali na sitshabalala nje? Wavuka wawukhalimela umoya wathi kulo ulwandle, hlala uthi tu, uthi cwaka. Wadamba umoya kwabakho ukuzola okukhulu. Wathi kubo, yini na ukuba nibe nje? Praise God. Ukuba ngamagwala kutheni nalento ningenalukholo? Bawe egameni likaYesu Kristu waseNazareth. Jesus. Ngathi kuba bekuthiwa mhlambi bengathatha ubhela kunothiwa yazazi i-modern preachers ziyathanda ukuthi ibisithini i-theme. Hallelujah. That is the core uthetha ngayo. Hallelujah. Ungadakasa udakase utshonephi but bazawubuza uba belisithini izwi. Hallelujah. Awugqiba buza uba ibisithini i-theme. Hallelujah. Praise God. Bendingathi mhlawumbi bendingathi rebuke and calm the storm with authority. Okay. Hallelujah. Amen. Sikhalimele uqhithelo ngegunya. Hallelujah. Elilizwi liligunya ligama apho elinamandla kakhulu. Hallelujah. Igunya ndingathi nguvala. Hallelujah. Umzekelo njengoba sikule ndawo angafika kuze umuntu ukuthi nigunyaziswe intoni ukuthi nibe kule ndawo. Hallelujah. Ukuze sithi sikule ndawo siveza amaphepha sithi la maphepha ayasigunyazisa ukuthi sikule ndawo and asisuki kule ndawo. Ngoba we have all the authority yokuba sibe kule ndawo. Hallelujah. Nestorm ke zininzi inhlobo zestorm. Hallelujah. Ezinye izstorm azikwazi uba zigungquke usathandaza. Hallelujah. Zifune ukuba unyukele ngasentla kwigumbi lokuthandaza. Hallelujah. Andithethi ngexetsha olispende emthandazweni, because you can spend more time emthandazweni ucinga ngento zakho ungathandazi. Hallelujah. Ndithetha nge-impact onayo emthandazweni owenzayo. Kufuneka ukuthi unyukele uba uyabona ukuthi akwenzeki. Kufuneka ukuthi ukutya oku ke kubekwe ecaleni sibheke emthandazweni, ngoba ikhona esistorm singaphakathi sivukayo. Hallelujah. Ngoba istorm azizelanga enye into, zizele ukuthi zizosuke sishabalalisa singafiki kwi-destination ebekufanele
singakwazi ukuqhubeleka sihamba nejeni ngoba zikhona izitomo. Hallelujah. Ngicela ngixelele, if uyakholwa, hallelujah, Praise God. awamamkela uYesu Kristu, Yo. zizawuba khona izitomo. Yeah. Hallelujah. Amen. If akho storm khawuhambe uzibuze ukuthi ndisahamba kakuhle na. Jesus. Hallelujah. Khawuziseshe ukuthi ingaba ndisekuyo nale ndlela ngoba ayikho into elingcikivayo. Hallelujah. Lamadoda okholo siwaziyo ngaphambili ayengcikive endleleni yokholo. Hallelujah. Kodwa mazi ukuthi uThixo lo ukhona and uThixo nguye ovumileyo ukuthi ndingene kwistorm. Hallelujah. And uThixo ovumileyo nje ukuthi ndingene kwistorm, ikonguye uThixo ozokundiweza kwistorm. Hallelujah. Ngoba uThixo ngamanye amaxesha akasikhuphi kwistorm. Hallelujah. But usinika amandla wokugqobhozela kwistorm. Hallelujah. Angasisusi nestorm, but akunike the power and the authority yokuthethe nestorm sizole, ngoba indalo yonke iyamamela, indalo yonke iyaliva izwi likaThixo. Hallelujah. Indalo iyalazi izwi uthi yesigunya lonke emazulwini ngilimekiwe nasemhlabeni. Hallelujah. That means indalo sakho zisubmit. Hallelujah. Nasithetha ngezwi likaThixo athi kwincwadi kaGenesis, you have the dominion phezu kwezinto zonke. Istorm. Sine-dominion ngaphezu kwestorm. Hallelujah. Uma wasithatha istorm siyathula. Hallelujah. Sithathe ngegunya sithi moya ndini uThixo zola alizwi likaThixo lithetha. Hallelujah. Alizwi linamandla lithetha. Moya ndini ngendawo ubunganaphi amadimoni basabmitha indalo yonke. Izwi linamandla, liyaphilisa, liyakha. Oh mighty God. Oh Jesus. Ngizothwesa amandla namhlanje ukuthi unalo igunya okuthathana nelive, indalo yonke iyalumamela. Unalo igunya ukuthi xa uphethe lesivi uthi go ulithatha lo msebenzi. Ngifuna lonje. Hallelujah. Isivi yakho izabuyela, ibuye nohlobo lomsebenzi awulicelile. Ngiyacela xa uthetha nge-authority, be very specific. Hallelujah. Oh mighty God. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. We are in the middle of the storm. Oh Jesus. Oh Holy Spirit. Sauntini na Yesu. Sauntini na Masina kukuwa. Hallelujah. Amaze kila kumale gabu. Storm sinogame. Mvuse. Hallelujah. Ukhona. Usalamanza kulele enhliziyweni yakho. Ukhona. Mvuse. Intenso ukhona. Hallelujah. Hallelujah.
Oh, mighty God. Oh, hallelujah. Oh. Baba imeko yeminyaka Jesus. umthalo wensuku umthalo wensuku. Oh Jesus, silapho kuyagula emakhaya. Hallelujah. Uthi uhamba nje uzibona kwa in the middle of the storm, awuphuma kanjani? Ukhona umthamo wensuku. Jesus. Oh my God, khona amandla akhe, Praise God. akhona amandla akhe. Ithi le Bible, as the storms are passing, emkhombeni wanga angazali. Jesus. Hallelujah. There are things as the way down. Hallelujah. Elukholweni lethu zifike zisinde zisiweye down. Ziyalibala uba ukhona owayeke wahamba phezu kwamanzi. This time around uphansi kwamanzi. That means i-force of gravity ayikwazi ukumtsalela down, iyamnyusa. Ngoba besingaphasa istorm sicinga umkhombe uzawuthona ngaphansi, but umkhombe uzawunyuka. Ngoba wayeke wahamba phezu kwamanzi, ungaphansi kwamanzi, une-force ne-power wokufukula awuphakamise ngaphezulu. Hallelujah. Hallelujah. Nasi isitume empilweni yakho sikuweya down, but ukhona umthelo wensuku. Istorm sathi ngasikwehlisa akuraise up. In the Bible, when the enemy comes like a flood, he raise up the standards. That means whatever ayenzayo iphinda kabili. Hallelujah. Istorm esiza kuwe uzawusiklabe kuphela ngaphezulu enhloko. Only if you know ukuthi I am the authority ngaphezu kwesistorm. I-authority iba namandla kakhulu. Kawuyithethe ihamba nezwi. Hallelujah. Ubeke izwi. uYesu kasentambo enikwa nguSathane wathi kubhaliwe. Hallelujah. Yanamandla lento because it is written down. Hallelujah. Noma uvuka ngo-12 ebusuku sisithi nasi istorm uzawufa. Uthi David, I shall not die. Uthi I will live to testify ezenzo zikaYehova, iinzulu zobusuku. Abantu belele uvuka uthi andikufa, uthi ndiyawuphila, uthi ndiyawubalisa ngezenzo zikaYehova. Ngoba igunya nalo igunya lokuthi wazinyoka uzinyathele, onomadukudwane ubanyathele, imimoya yobumnyama ube namandla ngaphezu kwayo ngenxa yegunya elivela kuThixo. Oh, Jesus. Sigunyazisiwe. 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 Lenyuka umthalo wensuku. Hallelujah. You know what I like ngento ayenzayo wena Tabora. Nasi istorm umthalo wensuku. Nabo abafundi. Hallelujah. Jesus.
umdala wentsuku wakhalimela istorm sazola wabuya wathetha nabafundi. Hallelujah. Siyawabulala abantu abakwistorm because what we do sikhalimela umuntu in storm. Hallelujah. Istorm sihambe nomuntu anganele ukuphuma ecaweni sikhukhuliseke naye because thina i-authority yethu siyisebenzise ukurebuke umuntu amandla ethu sayeka istorm. Let us rebuke the storm and come back. Sizawubuya sithethe ngawe sithi wenze oku noku. Hallelujah. Sizawubuya sithi ukholo lwakho luncinci, singathi umuntu kwistorm ukholo lwakho luncinci. Uzothi naxa kakade kudala ndayibona i-undermine abantu, kudala kakade so ndiyahamba ahambe limele sistom and asizibanayo i-backup yokulandela. Hallelujah. Istorm esiba siyabesa hamba samenzayo. Let us rebuke the storm. Remember, into esiyithethayo inamandla wokuthi iblesse, inamandla wokuthi ikhese. Let us be mindful of what we say ebantwini. Umsindo wethu hence lisithi iBhayibhile zekani kade umsindo. That is a long suffering. Hallelujah. Iyayazi ukuthi whatever si-altayo sinomsindo, sithetha into engamakha umuntu okanye mbulali. Igunya nalo tata lingamparalyze umuntu abe no-wheelchair, and the same gunya nalo lingamphakamisa umuntu kwi-wheelchair ahambe ngenyawo. So let us be mindful ukuthi igunya sinalo silisebenzisa kanjani. Hallelujah. Hallelujah. Bendikade ndingazi namalekile. Hallelujah. Hallelujah. Bendingazi uba ngegonya. Kanti ndinegonya. Hey, kanti igunya namandla. Amela amadevil worshiper. Mhlawumbe nabathakathi. Yonke la organization yawo basebenzisa umthi. Hallelujah. Umthi oyindalo. La umthi uyasubmit automatically. Hallelujah. Hence lisithi iBhayibhile akukho sixhobo esikhangelwe mna esiyophumelela. Wena uDavid emephambi koGoliath ubeke walibona ligunya ukuthi ngeli gunya ndikendla loyisa ibhere ngalo ingayoyisa lengonyama. Wena unegunya, you have the assurance ukuthi lento ndizawuyenza iphumelele. Amadimoni ayakwazi tata when you are not sure about what you're doing, ubuzawuthi ndiyacela liphume ngegama likaYesu. Utsho umthandazo othambileyo kanti uthi egameni likaYesu, out, egameni likaYesu ndibasa umlilo namandla. Egameni likaYesu phumani madimoni ndini. Amadimoni azawuva ukuthi le ndoda le inegunya, iyayazi le nto ithetha ngayo. Aqala phume amadimoni abhekapho angaziyo nawo. Out, uthethe amandla, kukho namandla, unomlilo egunyeni sinalo. Hallelujah. Sinamandla, siyakwazi ukubhodla umlilo. Amademon worship angakukelela ukuthi umuntu beshumayela ubhodla umlilo, ukuthi umuntu bethandaza ubhodla umlilo. Umlilo ongabonwayo
abangakholwayo nabangekho kwimission kaThixo bayatsha, but thina sithi ngoba umlilo cannot burn omnye umlilo. Instead siyawubasa lo mlilo ube ngumlilo namandla. Thank you, Holy Spirit. Wenze ngaloo nto nje namhlanje Yo. ukuthi you have the authority over everything. Yo. You have the authority. Asilala namhlanje siyazi ukuthi lawo maphupha amabi ezazinto zizayo ebusuku ziyasubmit. Siyazi ukuthi inyoka ziyasubmit. Incwadi yeGenesis uThixo uthetha nenyoka no. And umuntu ongumama wonke uthi kuyo inzala yakho uyayitshunza, utsho kwinyoko iyawutshunzwa inhloko inzala yalo mama, and nawe inzala yakho iyawumtya izithende. Hallelujah. Xa ufika kwincwadi kaLuka uThixo akasayithethi laa nto beyithethe phaa yokuba uzawutyiwa izithende. Into ayithethayo ukuthi inyoka onomadudwana, haleluya, uyawuzinyathela. Haleluya. That means zizawuba ngaphantsi kwegama lakho. Zininzi izinto ezifuna ukusiqabela ngaphezulu, but ngenxa yoba sigunyazisiwe sizithatha sizibeke ngaphantsi. Akhona amandla anoThixo sihamba naye. Haleluya. Esi storm sivukayo asivukeli ukuba ungayindawo, kukhona kuya khona. Hallelujah. uYesu njengoba wasithi let us cross to the other side. IBhayibhile yayikhona eminye imikhombe phakathi elwandle, but istorms akhetha uvuka kumkhombe onoYesu. Hallelujah. Because ngaphesheya apho wayesiya khona kukhona amadoda ayesemangcwabeni. Hallelujah. Amadoda ayenedimoni for years. Hallelujah. That means istorm sasizama ukukhawula lento iyokwenzeka ngaphesheya. Hallelujah. So nawe lento eyenzekayo empilweni yakho izama ukukhawula lento iyokwenzeka ngaphesheya. Praise God. Let us praise the Lord. Jesus. Let us praise the Lord. Glory to Jesus. Let us praise the Lord. Ugibela uqhawukile. Sisindile thina. Thina silapha sisindile egameni likaYesu. Praise God. I would like us to stand up. Hallelujah.